la parola rossa è pronta è un biscione in che senso come scivola la parola rossa facca madonna come cazzo fai a guidare così come cazzo fai io vado facca troia mamma mia mamma mia mamma mia incredibile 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 mamma mia pazzesco a oh ah oh uh cana troia ma che sei una miga posto io credo se vai forte porco mio f home ho il il e Alla prossima come cazzo fai? mio bastardo puto madonna buona vacca ma te non hai tanto di più? hai visto come scivola? ma te non hai tanto di più ma te sei matto via fare una boccata d'aria via fare una boccata d'aria